بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. Тахана вай ялхалгӀа йолу мажлис ю, татарийн дийцар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь вай хьахийра Мухьаммад ибн Хаваризм татарех ведда хӀорда тӀе а хиъна, кӀелхьарвалар, тӀаккха и татарийн и кӀезиг йолу тоба, 20 эзар стаг бен воцуш йолу, хьалха хӀорд болуш, тӀехьа дуккха а миллионашкахь бусулба нах болуш, оцу хьолехь биссина уьш, царний татарийн коьрта болу ницкъан, Самаркъандехь болу коьрта болу ницкъаний юккъехьа 650 километр меттиг хилла, оццул генахь хилла уьш шайн коьрта болуш болу ницкъан. Цул сов шайна ца девзаш долу латтана тӀехь бу уьш, шаьш ца дезаш балла бохкуш болу бусулба нахана юккъехь бу уьш, тӀаккха чӀогӀа кӀезига а бу уьш, уьш юккъехь болуш болу бусулба нахе хьо хьаьжча. И шадолу и хӀуманаш тидаме лаьцча, хӀаллакьхила езаш тоба ю-кх и татарийн тоба. Бусулба наха хьаша а хьаьжна дӀаяккха езаш тоба ю иза. Амма бакъду, хила дезаш дерг и хиллехь а, хилларг кхиниг ду. Бусулба нехан дегнаш кхерамо хьаладуьзина хилла. Дуьненах дӀатасабалар церан чӀогӀа хилла, цундела шайн юрташкахь а, шайн гӀаланашкахь а хӀинца-хӀинца Ӏожалла тӀекхочу шайна бохуш, бӀаьрг бетташ Ӏаш хилла уьш. Оцу жима татарийн тобанна керах Ӏожалла хӀинца-хӀинца шайна тӀекхочу бохуш, хьоьжуш Ӏаш хилла уьш. Саубан бохуш волу сахьабичо дийцина, радияллаху Ӏанху, АллахӀан элчано элира аьлла: «يوشك الأمم أن تداعى عليكم». Умматаш шуна тӀегулдала герга ду. «كما تداعى الأكلة إلى قصعتها». Яам юуш болу нах шайн пхьегӀан, шайн шун гондахьа гулбаларех терра, тӀаккха цхьамма элира боху элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Тхо кӀезиг долу дера хир ду иза», – аьлла. «И умматаш тхуна тӀе тхо кӀезиг долу дера гуллур ду?» – аьлла хаьттина цо. АллахӀан элчано аьлла: «بل أنتم يومئذ كثير». ХӀан-хӀа, оцу дийнахь, оцу заман чохь шу дукха хир ду. «ولكنكم غثاء كغثاء السيل». Амма бакъду, Ӏовраш тӀе хӀоьттина йолу чоп санна хир ду шу. «ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم». АллахӀа шу мостагӀийн дегнаш чуьра шух болу кхерам дӀабоккхур ма бу. «وليقذفن الله في قلوبكم الوهن». АллахӀа шу дегнаш чу вахӀан тосар ма ю аьлла. ТӀаккха цхьамма хаьттина: «يا رسول الله، وما الوهن؟» ХӀай АллахӀан элча, вахӀан хӀун ю? Тхан дегнаш чу АллахӀа тосур йолуш йолу вахӀан хӀун ю аьлла. ТӀаккха пайхамара аьлла: «حب الدنيا وكراهية الموت». ВахӀан бохург иза дуьне дезар, валар ца дезар ду. АллахӀа шух болу кхерам шу мостагӀийн дегнаш чуьра дӀа а боккхур бу, цул сов шу дегнаш чу дуьне дезар, валар ца дезар тосур ду аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта бусулба нехан дегнаш чу дуьне дезар чӀогӀа дижина хилла, АллахӀан новкъахь дӀакхалхар чӀогӀа дезаш ца хилла. Цундела Ӏовраш тӀеяьлла йолу чопана хьисапехь хилла бусулба нах. И Ӏовраш малхбалехьа дӀайирзича, малхбалехьа дӀабоьрзуш, и Ӏовраш малхбузехьа дӀайирзича, малхбузехьа дӀабоьрзуш, цхьа а Ӏалашо йоцуш, я цхьа а нийса еш ойла а йоцуш. Татарийн дегнаш чуьра АллахӀа бусулба нахах кхерар дӀадаьккхина. Шаьш юккъехь болуш болу бусулба нах миллионашкахь хиллехь а, уьш дукха хеташ ца хилла царна. Бусулба нехан дегнаш чу АллахӀа татарех кхерар тесна. Татарех цхьа стаг гучуваьлча, 100 бусулба стаг цунна дуьхьал нисвеллехь а, когаш маллуш хилла бусулба нехан, оццул чӀогӀа царех кхерар дегнаш чохь долуш. ТӀаккха хӀун дина оцу жимма оцу татарийн тобано, хӀун дина оццул дукха болу бусулба нахана юккъехь йисина йолу? Къазвин хӀорда йистера Мазиндран олуш йолу гӀала юхабаьхкина уьш. Иранехь ю и гӀала. Цхьа кӀезиг йолу хан чохь и гӀала хьаяьккхина цара. И чӀогӀа гӀала йоллушехьа, шен гӀепаш анда йолуш гӀала йоллушехьа, кӀезиг йолу хан чохь и гӀала хьаяьккхина цара. Бусулба нехан гӀаланех чӀогӀа гӀала хилла ю иза. Ӏумар ибн Хаттаб заман чохь, радияллаху Ӏанху, Персин махкаш цара хьадохучу хенахьа, Иракера Ӏуьйла Хурасани дӀакхаччалц махкаш цара хьадохучу хенахьа, Мазиндрон олуш йолу гӀала хьаяккхаелла ца хилла бусулбанех эскаршка, чӀогӀа гӀала йолуш. Сулайман ибн Ӏабдил-Малик олуш волу халиф заман чохь бай бусулбанаха хьаяьккхина а ца хилла и гӀала. Амма бакъду, татарш дукха сиха чу бахана оцу гӀалана, дукха сиха хьаяьккхина цара иза. Шаьш чӀогӀа болу дела, шайн ницкъ онда болу дела ца яьккхина цара, амма бакъду, бусулбанеха дегнаш гӀийла хиларна хьаяьккхина цара. Оцу гӀалана чу а бахана, кхин йолу гӀаланашкахь шаьш хӀинццалц деш хилларг дина цара. Нах байа а байина цара, дечунна Ӏазап а дина цара, зударий хьа а лийцина цара, бусулбанех даьхнаш а хьадаьхна цара, бага а бина, и мохк вахь а биллина цара. Цул тӀаьхьа Мазиндрон олуш йолу гӀалара ара а бевлла, Ар-Рой олуш йолу йоккхачу гӀала дӀабахана уьш. Иза а Иранехь ю и гӀала. ТӀаккха оцу гӀала дӀабоьлхучу хенахьа, новкъахьа Мухьаммад ибн Хаваризми нанний а, цуьнан зударшний а тӀенисбелла уьш. ТӀаккха и зударий, цуьнан нана а хьалаьцна цара. Цаьргахьа дуккха а даьхнаш, рицкъанаш хилла. И шаберш хьа а лийцина, дукха сиха Чингизхан волчу Самаркъанда дӀабигийтина цара. Цул тӀаьхьа Ар-Рой олуш йолу гӀала дӀакхаьчча татарш. Иза а дукха сиха хьаяьккхина цара. Цигара а зударий хьалийцина цара, бераш хьалийцина цара, даьхнаш дӀагулдина, тегарий байина. ЧӀогӀа ирчу хӀуманаш лелийна цара оцу гӀалахь. Цул тӀаьхьа оцу гӀалан гондахьа мел йолуш йолу гӀаланашкахь, юьрташкахь а иштта и хӀума дина цара. Къазвин олуш йолу гӀалан чу бахана уьш, Къазвин гӀала а Иранехь ю. ТӀаккха оцу гӀалахьа, оцу гӀалахь болуш болу бусулба нах цӀийний тӀом бина цара, 40 эзар бусулба стаг вийна цара оцу гӀалахь. ТӀаккха Чингизхана Мухьаммад ибн Хаваризм ведда къайлаваьллий шена хиъча, кхин и юхавогӀур воций шена хиъча, Самаркъанда гондахьа йолуш йолу меттигаш хьаяха дӀаволавелла иза. Бусулбанеха Самаркъанд олуш йолу гӀалан гондахьа долу латтанеха уггар доккха латтанаш, Хаваризм олуш долу латтанаш, Хорасан олуш долу латтанаш карийна цунна. Хорасан олуш долу латтанаш уьш ша чӀогӀа даккхий латтанаш ду, дуккха а яккхий гӀаланаш ю оцу латтанаш чу лоцуш. Балх, Марва, Найсабур, ХӀара, ГӀазна, кхидӀа йолу гӀаланаш а, иштта яккхий гӀаланаш чу лоцуш латта ду иза. Афганистана къилбаседа агӀор ду и латта. Хаваризм олуш долу латтанаш а, оцу Хаваризмиюний пачхьалкх хьаяьлла меттиг ю иза. Шен гӀепаш чӀогӀа хиларца а, шен даьхнаш дукха хиларца а, цигахь болуш болу нах тӀеман говзалла йолуш хиларца а гӀардевлла хилла и латтанаш. ХӀинца Узбекистан, Туркменистано чулоцуш ду и латтанаш. Амма бакъду Чингизхана бусулбанех оцу даккхий латтанашна ша тӀегӀортале, бусулбанеха дегнаш дохош, церан дегнаш чохь кхерам совбоккхуш цхьа хӀума дина цо. Шен эскар кхаа декъе декъа цо. Хьалхара долу дакъа ФергӀана олуш болу махка дӀадахийтина цо, хӀинца Узбекистанехь бу и мохк. Самаркъандера 500 километр генахь бу и мохк. И мохк бохабе, хӀаллакбай вахьабилла аьлла, амар дина и тоба дӀаяхийтина цо. ШолгӀа йолу тоба Тирмиз олуш йолу гӀала яхийтина цо. И гӀала Туркменистанехь ю хӀинца. Имам Тирмизи гӀала ю иза, цуьнан мохк бу иза. И мохк бохабе, и гӀала хӀаллакъяй вахьайилла аьлла яхийтина цо и тоба. Самаркъандана 100 километр генахь Ӏуьллуш ю и гӀала. ТӀаккха кхоалгӀа йолу тоба Кулаба олуш йолу гӀап хӀаллакъе, и йохае аьлла, цига яхийтина цо кхоалгӀа йолу тоба. Джайхьун олуш долу хи йистехь Ӏуьллуш бусулбанийн гӀап хилла иза. ТӀаккха оцу кхаа тобано Чингизхана ма-аллара, и меттигаш хӀаллакйина, йоха а йина, вахьайихкина цара, дуккха а адам цигахь хӀаллакдина цара, зударий, бераш хьа а лийцина, хьадалийна цара. Шаьш кхин йолу меттигашкахьа деш ма-хиллара шайн гӀуллакх дина цара цигахь. ТӀаккха иштта Хаваризмехь болий, Хорасанехь болуш болий бусулба нахий, татарий кехат дӀакхаьчна. Татараш бохург хӀун ду? Татараш цӀеш маларций бай бузуш бац. Шаьш тӀенисделла долу махкаш хӀаллакдарций, дохадарций бай самукъадолуш бац. Татараш цхьаммо эшош бац, оьшуш нах бац уьш. И гайта гӀерташ хилла Чингизхана оцу шайн белхашций, цигахь болуш болу бусулба нахана, Хорасанехь, Хаваризмехь. ТӀаккха оцу белхаша бусулба нах Ӏадийна, шайн кхерамехьа кхин а чӀогӀа совбевлла уьш. ТӀаккха Чингизхана Хорасан олуш болу мохк хьабаккха дӀаволавелла иза. Уггар хьалха Балх олуш йолу гӀалана тӀе вахана иза. И гӀала хӀинца дуккха хан йоццуша Чингизхана хӀаллакйина йолу гӀалана къилбехьа Ӏуьллуш гӀала ю иза. ТӀаккха Цхьа а шеко йоцуш, оцу гӀалахь болуш болу нахана дукха дика дӀахезна Тирмил-гӀалахь татараша динарг. ТӀаккха татарийн эскарша оцу гӀала дӀакхаьчча, аман дехна оцу наха шайна, кхерамазалла ехна Чингизханера. ТӀаккха татараша царна аман дала а делла, кхерамазалла елла цара. Оцу гӀалахь болуш болу нахана тӀе а ца кхевдина уьш, я цаьргара рицкъанаш схьа ца даьхна цара, я царах цхьа а вен ца вийна цара. ТӀаккха эццахь татараша царна аман далар, царна хӀумма а ца дарх цецдовла вай, тамашийна хӀума хета вайна, татараша хӀинццалц цу тайпа хӀума лелийна а доцуш, оцу гӀалахь болуш болу нахана цара аман далар. Амма бакъду, вай цецдовлар хье ца луш дӀадолу кхидӀа татараша оцу гӀалахь болуш болу нахаца лелийна йолу юкъаметтиг гича. Дукха хан ялале Чингизхана Марва олуш йолу гӀалахь болуш болу бусалба нахах шайца лата дӀабигна и нах схьа а гулбина. ТӀаккха татараша аьлларг а дина, цаьрца дӀа а бахана уьш, шайн вежаршца тӀом бан. Шаьш санна болу бусалба нах байа дӀабахана уьш. Шаьш дийна дисчхьанна, татараша шайна хӀума ца дичхьанна, кхин болуш болу бусалба нах байа реза а хилла. Иштта Чингизхана шен ницкъаш ларбеш бусалба нах вовшийн латийтина цо. ТӀаккха хӀинца вай и хӀума цецдуьйлуш хьехош далахь а, вай заман чохь а дуккха а меттигашкахь доллуш хӀума ду и керста стаг ша юьстах а ваьлла бусалба нах вовшийн лоьтуьйтуш. Иза массарна а девзаш гӀарадаьлла хӀума ду. ТӀаккха Марва олуш йолу гӀалана тӀедахана татарийн эскар, оцу эскар коьртехьа Чингизхана кӀентех цхьа кӀант хилла, шайца оцу Балх олуш йолу гӀалара шорта бусалба нах буьгуш, царах латийта оцу гӀала дӀабахана уьш. ЧӀогӀа доккха эскар хилла татарийн оцу хенахь оцу гӀалана тӀедаханарг. Цаьрца хилла болуш болу бусалба нах вай ца бийцича а. ТӀаккха оцу Марва олуш йолу гӀала шаьш дӀа ма кхаьччехьа, оцу гӀалара ара а даьлла, шайх лата кечделла лаьтташ эскар карийна царна. 200 000 муджахид карийна царна, шайх лата кийча а волуш лаьтташ. Оцу заманца ахь дуьстича, хаза нехан санна чӀогӀа доккха эскар ду иза. ТӀаккха эццахьа чӀогӀа къиза тӀом хилла татарашний, бусалба нахний юккъехь. Бусалба нахана чӀогӀа боккха бала тӀе а кхаьчна цигахь, бусалба нах эшна оцу тӀамехь. Татарша бусалбанех дукхах долу эскар хӀаллакдина, вахьдиллина, биснарш хьалийцина цара. Цхьа кӀеззиг берш бен кӀелхьара а ца бевлла. Ибнул Асир боху, рахьимахуллахь, и тӀом хьахбеш боху цо: «فلما وصل التتر إليهم», тӀаккха татарша царна тӀе дӀакхаьчча, «التقوا واقتتلوا», вовшахкхийтира уьш, вовшийн тӀом бира цара боху. «فصبر المسلمون», бусалба нах сатуьйхира, собаре хилира, «وأما التتر», амма бакъду татарш, «فلا يعرفون الهزيمة», эшам бохуш долу хӀума хӀун ду хууш бац уьш, боху Ибнул Асир. ТӀаккха ахь ойла ехьа, шен мостагӀа оьшуш вац аьлла, хета а хеташ, тӀом беш долу эскар хьал муха хир ду? Цуьнца тӀом беш лаьтташехьа шега и эшалур вац, иза оьшуш вац аьлла, иштта ойла а йолуш тӀом беш долу эскара дог-ойла муха хир ю цуьнан? Цу тайпа дог-ойла йолуш волу стага ницкъ шегахь мел чӀогӀа балахь а, тоьлур ма вац. Иштта къехьа эшам тӀекхечира бусалба нахана. ТӀаккха татаршна Марва гӀала дӀабоьдуш болу некъ а паргӀат биссира. Оцу гӀалахьа 700 000 бусалба стаг хилла Ӏаш, зударий, бераш, стегарий а цхьаьна. ТӀаккха татарша оцу йоккхачу гӀалана го бира цара, гӀалахь болуш болу бусалба нехан дегнаш кхерамах хьаладуьзнера, шайн бӀаьргаш хьалха шайна ган а гуш, шайн эскар хӀаллакдина дера цара. ТӀаккха татаршна оцу гӀалан неӀарш дӀа ца йоьллуш, диъ де ха яьккхира цара. ТӀаккха пхоьалгӀачу дийнахьа татарийн эскар куьйгалхочо кехат дахьийтира оцу гӀала коьртехь волчуьнга. Хьо хӀаллак а ца веш, хьайн гӀалара нах хӀаллак а ца беш, хьан аравала, тхуна тӀе вола, тӀаккха оцу гӀалана хьо коьртехь хилар тӀе чӀагӀдина, и гӀала хьуна Ӏадда а йитина дӀагӀур ду тхо аьлла. ТӀаккха оцу гӀала коьртехь волуш волу и бусалба стаг татарша дуьйцучух тийшира иза. Я ша тешна аьлла, шен са Ӏехийра цо, аравелира иза. ТӀаккха татарийн коьртехь волчо чӀогӀа дика тӀе а лаьцна, лерам а бина, шена герга а валийна ваха хаийра иза. Цул тӀаьхьа цо цуьнга элира: хьайн мел волуш волу накъост а, хьайна уллера нах а, хьайн гӀалахь болуш болу куьйгалхой а хьан арабаха гӀалара, тӀаккха оха царна совгӀаташ лур ду, царна гӀалахь цхьацца дакъанаш билгал а даьхна, цхьацца даржашка уьш дӀа а хӀиттийна, оцу гӀалахь куьйгалла дер долуш дӀагӀур ду тхо, уьш хьан арабаха, элира цо цуьнга. ТӀаккха оцу Ӏехавелла волу, оцу гӀала коьртехь хилла волуш волу бусалба стага куьйгалхой а, дош лелаш болу нах а, ша берш а хьан арабехира цо. Иштта оцу гӀалара бусалбанех йоккха тоба араелира. ТӀаккха уьш ара ма-бевллехьа, Шаберш уьш хьалийцина, машшаций дӀадихкира уьш татараш. ТӀаккха цаьрга йоккха шиъ список язъе элира татарийн коьртехь волчо. Уггар хьалхара йолу список хӀун ю аьлча, оцу гӀалахь болуш болу баккхий базархой, даьхни, дай список ю. ШолгӀа йолу список говзаллаш йолуш болу нехан список ю. Оцу гӀалахь мел волуш волу, бахамаш долуш волу стаг дӀавазве, оцу гӀалахь мел волуш волу говза стаг, цхьа болх бан, хӀума дан хууш волу стаг дӀавазве аьлла, и ши список дӀаязъяйтира цо цаьрга. Цул тӀаьхьа Чингисханан кӀанта амар дира, оцу гӀалахь мел волуш волу стаг араваккха аьлла, гӀалахь цхьа да ца вуьтуш. ТӀаккха и ша болу нах ара а баьхна, дашо гӀант да деана вахьа а хӀоттийна, оцу дашо гӀант тӀе вахьа хиира Чингисханан кӀант. ТӀаккха оцу гӀант тӀе вахьа а хиъна, амарш дӀаделира цо. Уггар хьалхара долу амар: оцу гӀалан куьйгалхо хьавалаве, цуьнан мел хилла болу накъосташ хьабалабе аьлла, уьш хьа а балабайтина, нахана хьалха цхьацца воьдуш, уьш шаберш байийтира цо. Нахха и сурт ган а гуш, оцу суьрте хьоьжуш боьлхуш бара. ШолгӀа долу амар: массо а говзалла йолуш волу стаг хьа а гулвай, Монголи дӀавахийта, цигахьа татараш цаьргара пайда оьцур болуш аьлла, иштта шолгӀа долу амар дира цо. КхоалгӀа долу амар: массо а бехаш болу нах хьа а гулбай, рицкъанаш долуш болу нах хьа а гулбай, царна Ӏазап де, цара шайн долу рицкъанаш хьадиццалц аьлла, иштта кхоалгӀа долу амар дира цара. ДиъалгӀа долуш долу амар: оцу гӀалахь мел долуш долу цӀа чу хьовса, проверка е, бусалбанехан бахамаш лохуш, рицкъанаш лохуш проверка е аьлла, иштта диъалгӀа долу амар дира цо. Кхаа дийнахьа оцу гӀалахь мел долуш долу цӀенош чу хьоьжуш, хӀусамаш чу хьоьжуш чекхбевлира татараш. ТӀаккха пхиъалгӀа долу эрча амар дира цо, оцу гӀалахьа мел долуш долу адам де аьлла. Иштта оцу Марв олуш йолу гӀалара массо а адам де дийна вахьадиллира татараш, тегарий а, зударий а, бераш а. Тхуна дуьхьал тӀом бина йолу гӀалана иштта чекхъехир ю аьлла, хӀаллакбира цара цигахь мел хилла болу нах. Ибнул Асир боху: وأمر ابن جنكز خان بعد أن قتلوا جميعا أن يقوم التتار بإحصاء القتلى. ТӀаккха Чингисхан кӀанта амар дира боху, и нах шаберш байинчул тӀаьхьа татарашка амар дира цо багарбе аьлла и нах. فكانوا نحو 700 ألف قتيل. ТӀаккха и байинарш 700 эзар адам дара боху. فإنا لله وإنا إليه راجعون. Вай АллахӀера схьадевлла а ду, АллахӀе юхадоьрзур долуш ду аьлла, иштта дешнаш аьлла Ибнул Асир. Марва олуш йолу гӀалара 700 эзар бусулба стаг а, бусулба зуда а йийна цара. Цул тӀаьхьа Найсабур олуш йолу гӀалана тӀебахана уьш. Иза а чӀогӀа йоккха гӀала хилла, Хурасан олуш долу латтанаш тӀехь уьллуш гӀала ю иза. ТӀаккха оцу Найсабур олуш йолу гӀалана пхиъ дийнахь го латтийна цара. Оцу гӀалахь бусулбанехан гӀеххьа эскарш хиллехь а, амма бакъду, Марва олуш йолу гӀалахь татараш динарг хазар бахьана долуша, дегнаш чохь кхерам чӀогӀа хилар бахьана долуша, татарашна дуьхьало ца йина цара. Оцу Найсабур олуш йолу гӀалахь мел долуш долу адам а гӀамар аренашка арадаьккхина цара. ТӀаккха и адам ара а даьккхина, уьш байа татараш кечбеллачу хенахьа, Чингисхан кӀанта хабар кхетта Марва олуш йолу гӀалахь байина болу нахеха цхьаберш дийна бисина аьлла. Кхара тураш детташ байина хилла уьш, цхьаберш ла ца леш дийна бисина, лаза а бина дийна бисина аьлла, иштта хабар кхаьчна. Цундела Найсабур олуш йолу гӀалахьа Чингисхан кӀанта массо а тегарий байа, байинчул тӀаьхьа царна тӀера коьрташ хьа а даха аьлла. Марва гӀалахь санна, шаьш ца хууш дийна буьтур боцуш нах. ТӀаккха иштта ша болу тегарий байа а байина, массо а бусулбанехан зударий, бераш хьа а лийцина дӀадигна цара. 15 де даьккхина цара оцу гӀалахьа бусулбанехан хӀусамаш чу хьоьжуш, церан цӀенош чу хьоьжуш, даьхнаш лоьхуш, рицкъанаш лоьхуш. Иштта Найсабур олуш йолу гӀала ларбай ца юьтуша, хӀаллакйина, охьа а йиллина дӀабахана уьш. Цул тӀаьхьа ХӀарох олуш йолу гӀалана тӀебахана уьш. Бусулбанехан гӀаланаха чӀогӀачарех хилла гӀала ю ХӀарох олуш йолу гӀала, чӀогӀа йоккха гӀала а хилла иза. Марваний, Найсабур олуш йолу гӀаланий диннаг дина цара оцу гӀалахь а. Массо а тегарий байа а байина цо, ша болу зударий хьа а лийцина дӀабигина. И гӀала а хӀаллакйина, йоха а йина, яга а йина, охьа а йиллина дӀабахана уьш. Оцу гӀалара куьйгалхо Малик Хон олуш цӀе йолуш хилла иза, и цуьнан вада аьтто баьлла, цхьа жима шен тоба а эцна, ведда ГӀазна олуш йолу метте дӀавахана иза. Иштта паччахьийн бовда аьтто болуш хилла, Шайн гондахьа болуш болу нах оьций ам бакъ ду, къаьмнаш татарийн кара доьлхуш хилла, цара уьш хӀаллакбеш хилла. ТӀаккха ХӀарох олуш йолу гӀала хьаяккхарца Хорасан олуш долу латтанаш шадерш а кара дахана татарийн. Оцу Хорасан олуш долу латтанаш тӀехь цхьа гӀала а ца йисна цара хьа ца йоккхуш. И ша долу и белхаш 657-гӀа шар чохь лелла ду. ТӀаккха хӀокху лаьтта букъа тӀехь лелла долуш долу белхех уггара тамашийна белхаш ду уьш. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.